Bir önceki videoda bütün oyun hamurlarını birbirleriyle karıştırmıştım. Sonra hangi renk olduğunu siz tahmin edin demiştim. Şimdi size hangi renk olduğunu göstereceğim. Birbirleriyle karıştırdığımız renklerimiz pembe, turkuaz, sarı, mavi, kırmızı, yeşil ve beyazdı. Hepsini karıştırdıktan sonra elde ettiğimiz renk bu. Böyle koyu yeşil, koyu gri gibi, koyu yeşil gibi, turkuaz da değil. Böyle lan yeni bir renk buldum lan. Yeni bir element keşfettim. Bill Gates beni bul.